Volongkomaji KSA Head Branch Pen Volongkomaji Municipal Board Chairman Afan Pinpuralo Pajerdam Pini Preni Pai Inkoi Rapho ani ada por Pai Krisi apor pen Volongkomaji KSA Head Branch Pen Akai Kiron Tokbi Mai Phu Pen Patirpi Ponsi Volongkomaji Municipal Board Chairman Akai Hemsing Teron Afan Pinpuralo Pajerdam Bangso along Harohat Regional Committee Pen Buddha Terang Chunbang Jona Singh Terang Dihin Chunbang Mirlong Teron Thangson Teron Lapen Volongkomaji KSA Head Branch Pen Rohit Ingti Manoj Singh Tiatu Chetong Dun Pinpur alo Kipipon alam thelake Volongkomaji Town along Kulat kedo atum Trading License kedo ma kavema Lapen Humkoan akulat se Trading License kedo ma Lapen Komat Lapen Kosonsi PRC kawe pin pen NOC Lapen Trading License kipi Hehui aputak Kakurup Ponji Afansi Hawang Kenpon News Desk Report Daily News Pinilitum Karbi Student Association Haroghar Regional Committee Pen U Alang Litum Bukulia Head Branch Mate Volongkomaji Head Branch Atum Pen Isi Town Committee Tumhan Memorandum ke Pajir Dam Labang so Memorandum along ke Jong Pon Labang ke Trading License Aputhak par ke check ye phan si permission ke hang asal Labang so Puthak Pinilitum Town Committee Chairman Lapen Commissioner Domen Tamil Dak Chethan Chingwai Labang so Puthak Son Pen Tong ke claim ke dam naima asi pinil Nilitum Tamela Lituman Tahan Kang Lol Tamang Song Tami Penap Diffuse Tamila Council and Principal Secretary along Samiltum Chetong Tamil High Puthak Chingwai Dami Pan Trading License Puthak Koson Son Pentong Council Tum PRC Vipin Ben Trading License PP Nangkokma Kopi Criteria Tong Ketulang Mal High Puthak Penap Nilitum Tamil Principal Secretary of Hans Tami Memorandum Kepajir Dami Pan Nitum Tami Chisik Do Asi Pini Bangso Bukulia Head Branch and Pini Bangso Memorandum Kipi along Samil Tum Kachetong Dun Open along Open Head Branch Pen Kedeng Pon Long Samil Tum Nilining Samdun Ulo Asi Trading License Kavetum Han Bangke Anbang Nilitum Setame Non Kewang Yerni Bangke Aron Ray Bangke Claim Kedam Tum Han Bangke Tum Bangke Haponang Kokpo Jong Selang Litum Jong Sila Vilit Trading License Pen Chenglok Adobe Renewal Kuri Retum Tu Pote Lasi Non Litum Principal Secretary long low pali lam order long liang kupen jong selang litum cisik make do pulotang tehala sopor hut bangkalang litum men mat ke gisung khojok plat pola sila nilitum kar bilo Charlie asong penahin bangke pini true media me pachini gang tu bangkala Volongkomaji hawara long town area long kulat ke chubi abang kubang fitin tu mustame rabjin pen la trading license ka vitum mustame ke chebonai da prime pasi tuning rilo 25 October Pinilitum Dak PSA Volongkomaji Head Branch Lapen PSA Haroghar Regional Committee Chingrum si Pini Ladak Nilitum Bukulia Municipal Board Mate Bukulia Town Committee Chairman Sir Hemsing Teronalong Nilitum Trading License Aputhak Memorandum Epak na Pajir Masila Baso Memorandum Long Nilitum Kijong Pon Labang ke Puhelo Nilitum la Volongkomaji Town Along Kulat Kibi Pon Alang Nilitum Trading License Kavetum do Lapen ajak ke do tum sitame apor kilitang lason siong asinilitum labang so Trading License Kavetum phan puthot ke pachemonai ponji phan sinilitum sar Hemsing Teron pen staminilitum chingwai pon lapen la kave etum jongsi nilitum nikep nikrepo la soang bong penang litum chemonai panopo jongsi chemonai ni polutin nilitum mo la nikep nikrepo pardet api nilitum KSA Volongkomaji Head Branch Lapen KSA Haroghar Regional Committee pen puthot nilitum la akulat tinalong labang so Trading License ke check ponji labang so ke check long jongsi kawe do bolte nilitum labang so akulat long bang nilitum ingkir pon check gi asipini nilitum ladak Bukila Town Committee mate Municipal Board Chairman Tamil Highway alam chethan pono lapen lang list tamil anke labang so long nang cerap nang citudun popusin nilitum phanam chakang sipiduno